بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, дин къардашларым. Аллагьу Таала бу сыйлы болгъан Рамазан айны бизге бары да якъдан баракатларын, нурларын явдурсун, я Аллагь. Бу Рамазан ай гетмек булан бизин гюнагьларыбыз тайып, даражаларыбыз гётерилип, яхшы амаллагъа тюзелип оьтгермеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюн май айны 6-сында сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 48-нчи асгьаба Зул Бижадайн. Зул Бижадайн деп, бу жагьил улан болгъан. Башлап бек ярлылыкъны гёрген, кёп узакъ къалмай артда бек эркин байлыкъны да гёрген, къайтып, сонг бек ярлылыкъгъа да тюшген, Аллагь учун динни сюймеклиги себеп болуп. Зул Бижадайн, бу жагьил улан, оьзюню Абубакар асгьаба ва Умар асгьаба, радияллагьу ангьум, экиси де Пайхаммаргъа къабургъа узатгъан оьзюню, муну. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню сыйлы болгъан къоллары булан къабурну ичине гирип, Абубакарны да, Умарны да къолундан алып, Зул Бижадайн деген шу жагьил асгьабаны яягъындан оьпме де оьбюп, сыйлы дуаларын этип, ахыратгъа ёлгъа салгъан жагьил уландыр шу Зул Бижадайн. Муну аты, муну гьали яшавуна гелейик, яшдан башлап бусурман болгъан кююне. Аллагь учун гьижрат этген асгьабалардандыр бу. Абдуллагь ал-Музанни деп артда аты оьзюню Абдуллагь болгъан. Муну башлагъынчагъа хабарлай: «لقد نادت الدنيا ذا البجادين». Дюнья чакъырды, оьзюгер багъып тиледи. «فأصم أذنيه عن سماع أصواتهما». Шу дюньяны эшитмекден эки де къулакъларын сангырав этди деп айта. Ай, тынгламады дюньягъа. «وأقبل على الآخرة», ахыратгъа бакъды, «يطلبها من كل سبيل», ахыратны бары да ёлларындан Аллагьны разилигин алма болагъан ёллагъа бу жагьил улан алгъасады. Бу тувгъан ери, яшагъан ери бир башлап, «على يمين الراكب من المدينة المنورة». Маккагъа барагъан шагьарда Мадинаны бир яшыл тавлары бар. Мадинадан таба Маккагъа барагъанда. Бек эркин майданы булан, арив яшыллыгъы булан, адамны юреги ачылагъан, шолай арив ерде оьсген улан. Музайна деген бир къавумну арасында. Муну аты башлап Абдул Узза болгъан. Узза деп айта ханчны къулу. Ханчны къулу деп ат къойгъан болгъан бугъар оьзюню атасы. Муну ата-анасы бек ярлы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны нуру Маккада яйылгъынчагъа азгъына алдын тувду деп айта бу. Ай, Пайхаммаргъа 40 йыл битгинчеге азгъына алда тувгъан яш бу. «غير أن يد المنون ما لبثت». Аз заман да къалмай, шу жагьил уланны атасы оьлдю деп айта. Гьали муну ярлылыгъыны уьстюне бугъар къошулду етимлик де деп айта. Экиси де къошулуп, тек аз заман да къалмады, муну агъасы бар эди. Бек эркин байлыгъы булан, арив яшаву булан. Бу агъасыны, бу Абдуллагьны агъасыны, Зул Бижадайн деп бугъар ат къоюлгъан, билейин. Неге къоюлгъаны эсгерилежек, иншааллагь. Аты муну Абдуллагь. Агъасыны оьзюню уланы болмагъан, яшы болмагъан яшавун безендирмеге, оьзюню малын варислик этдирип къоймагъа. Бу къардашындан къалгъан яшны бек сюйген ва бу яшны оьзюню яшы йимик бавруна байлагъан. Ва малын да шугъар, бар затын шугъар къоягъан кюйде гележеги онгарылгъан. Шулай арив тавларда, арив ерлерде бу таза жаны булан, таза юреги булан оьсдю деп айта. Атасы да муну хасиятына бек рази болуп, бу сакълагъан агъасы бек юрегине басып, бек сюйме де сюйдю бу яшны асил къылыгъына къарап. Бу жагьил улан бираз йыллары уллу болгъан заманда янгы динни эшитме башлады. Тек янгы динни гьакъындан бугъар хабарлар гелмеди. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Маккадан Мадинагъа гёчгюнчеге деп айта. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчген заманда, бу оьзюню янындан о якъгъа, бу якъгъа барагъан адамлагъа ахтара турду Пайхаммарны гьакъындан. Бадр къазаватда бусурманлар капирлени оьтгенлигине бек сююне эди. Угьуд къазаватда Пайхаммаргъа шулай къыйын болуп, Пайхаммарны санларын авуртдургъан, къан агъыздыргъанлыгъына огъар да бек къыйын. Амма Бадр къазаватда оьтгенде шулай Пайхаммардан сююнюп, хабарланы эшитип, юреги гьашыкъ болуп тура эди бу жагьил уланны. Бир гюн бу юреги муну ачылды, гьар кимге сорай туруп, ислам динни къабул этмеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гёрмеген кюйде, ону асил хабарларын, ону гертилигин, тазалыгъын, чомартлыгъын, асил хасиятларын эшите туруп, гёрмеген кюйде иман шагьадат салды: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна Мугьаммадан расулуллагь». Биринчи адам эди оьзюню халкъыны арасында, шо тавларда, Варкъан деген тавларда бусурман болагъан жагьил улан. Бу жагьил улан оьзю бусурман болмакълыгъын оьзюню халкъындан яшырды, хасокъда оьзюню агъасындан. Бу жагьил улан шо тавланы ягъаларына багъып барып, адамлар гёрмеген ерде Аллагьгъа къуллукъ эте эди деп айта. Шо кюйде Аллагьгъа къуллукъ эте туруп, шавукълугъу Пайхаммаргъа артды, тек гетмеге болмай эди агъасындан тартына туруп. Балики, оьзюню агъасы да бусурман болса, бирче Пайхаммарны янына барар эдик деген зат булан. Шолай юрегин сююв толтурду бу Абдуллагьны, Зул Бижадайн. Бу агъасына къарай туруп, сабурлугъу узакъ болду. Агъасы бусурман болмагъа ойлашмай эди деп айта. Бу бир якъдан къыйналма башлады. Я шонча сыйлы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, асгьабалар къазаватлагъа барып тура, мен ону янында табулмай, мен булай арекде тураман деп, шогъар бек юреги къыйнала эди. Бир гюн барып оьзюню агъасына айтды: «Я ам, гьей мени агъам, лакъад интазарту исламака тавилан. Сен бусурман болар деп кёп узакъ къарадым, мени сабурлугъум битди. Фа ин кунта таргъабу, эгер сен сюемсен бусурман болмагъа, ва яктубаллагьу лака саада, Аллагь сагъа талайлыкъны да язгъанны сюемсен, фа ниъма ма таснау, нече де арив болур эди сен бусурман болсанг. Ва ин канатил ухра, эгер бусурман болмаймысан, фаъзан ли, магъа ихтияр бер, би ан уълина ислами, мен оьзюм бусурман болмакълыгъымны да билдирейим инсанланы арасында ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янына гьижрат этип гетейим», — деп тиледи. Бу калималар бу жагьил яшдан чыгъып, бу агъасыны къулакъларына тийгендокъ, агъасы ачувланып, чачыла гетме аз къалды, ант этме де ант этди. «Укъсиму биллати вал Узза, мен ханчланы атлары булан ант этемен. Ла ин асламта, эгер сен бусурман бола къалсанг, ла анзаанна мин ядика кулла шайин, сени къолунгдан бары да мен сагъа берген чакъы затны барысын да аларман. Ва ла усаллиманнака лил факъа, ярлылыкъгъа мен сени ачлыкъгъа нече де бек саларман», — деп айтды. Фалам югьаррик, бу жагьил яшны юрегинде бу къоркъув бермеклиги бир затны да ойнамады деп айта. Оьзюню юрегине салгъан негетинден де токътатмады, къайтармады. Бу агъасы бу жагьил яшны оьзюню халкъындагъы адамланы да чакъырып, оланы да къуршап, барысы да булан бирче бу жагьил яшгъа къоркъув берме башлады. Къоркъув бере бирлери, ола сагъа булай болажакъ деп. Бирлери буса, я, авлиямысан сен, бу атангны байлыгъы, агъангны, сагъа къалагъан бу сююв, бу абур, онда барсанг бусурманланы арасында ким этежек сагъа деп, муну халкъы да булан бирче агитация эте, муну барма сюеген ёлундан къайтармагъа. Къарагъыз, оьзюгюз ойлашып, саллай халкъны арасында къоюп бир жагьил улан, Аллагь учун юрегин де тазалап, шо кюйде гетген адамны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ахырында шолай сыйламажакъмы дагъы? Биз башда эсгергендей. Бу яш айта улан: «Ифъалу ма шиътум». Сиз не сюйсегиз этигиз, сиз къоркъутагъан затларда, сиз сююнч береген затларда магъа бириси де асар этмей. «Фа ана валлагьи муттабиъун Мугьаммадан». Мен Аллагь гьакъ учун Мугьаммадны артындан бараман деп айта. «Ва тарикун ибадатал агьжари». сиз къуллукъ этеген ташланы да къояман. ومنصرف إلى عبادة الواحد القهار. Бир Аллагьгъа, бар затгъа гючю чатагъан къуллукъ этмеге бараман. وليكن منكم ومن عمي, сизден де ва сизин ва мени агъамдан да, ما يكون, не зат сюе буса болсун, не зат сюе бусагъыз этигиз. فما كان من عمه, шу калималаны эшитген сонг агъасы, إلا أن جرده, гертиден де оьзюню айтгъан сёзлерини ахырына чыкъды. Бары да, бары да оьзю берген затдан сыдырып алды деп айта. Гьатта уьстюндеги опурагъын да алды деп де айта бирлеринде, бирлеринде айта, уьстюндеги опуракъларын алып, бир къумач гесек къойду, авратын яшырмагъа деп айта. Муна Аллагь учун сююп бу улан бу тюшген гьалгъа къарагъыз. وقطع عنه رفده, бугъар болагъан, этеген бар кёмеклерин де гесди. وحرمه من جدواه, дагъы оьзюнден гелеген бар да чомартлыкъдан да, варисликден де магьрюм къойду. مضى الفتى المزني, гьеч бу яш оьзю айтгъан сёзюнде табулду. Муну бир зат да токътатмады. Аллагьны дининде, Аллагьны да, пайхаммарны да сюймек булан гьижрат этди. Оьзюню артында оьзюню жагьил ва къурдашларын, жагьил ойнагъан ерлерин, арив уьйренген топуракъларын да къоюп гетди деп айта. معرضا, арт берип, оьзюню агъасыны къолундагъы бар да байлыкъдан ва ниъматдан. Аллагьны янындагъы уллу зувапланы умут эте туруп. وجعل, шо кюйде шу яш тербенди, авакъларын ала туруп Мадинагъа багъып, оьзю юрегинден гьашыкълыгъы ярыла туруп, сююнюп, فلما عدا قريبا من يثرب, Ясрибге, ай, Мадинагъа ювукъ болгъан заманда, شق بجاده شقين, оьзюгъар шо берген къумач гесекни эки бёлюп, ярты янын тюп янына, ярты янын уьст янына гийди деп айта. Шулай чырмады, пайхаммаргъа уьст яны ачылгъан кюйде бармайым деп. Къардашлар, гёресиз, муну опуракъларын чечип алса да, амма иманын бу асгьабаны, бу Зулбижадайны бирев де алмагъан. Шо кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны масжидине барып, وبات فيه ليلته, шо масжидинде гечеде юхлады. فلما انبلج الفجر, эртен болгъан заманда, وقف قريبا من باب حجرة النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарны бу уьюню алдында, эшигини алдында токътады. وجعل يترقب, къаравуллай туруп, гьашыкълыгъындан къалды, сыйлы болгъан Пайхаммар уьюнден чыгъажакъ. Гьали мен гьашыкъ болгъан Пайхаммарны гёрежекмен. فما إن وقع بصره عليه, Пайхаммаргъа муну гёзлери илингендокъ, гёзьяшлары оьзюню янакъларындан акъды деп айта. وشعر, сююндю, كأن قلبه يريد, юреги оьзюню чархындан алгъасап чыгъып гетме къалды Пайхаммарны къучакъламагъа деп айта. Пайхаммаргъа салам бермеге, алайгьиссалату вассалам. فلما قضيت الصلاة, нечик де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къамат этип, намаз да къылдырып битген сонг, يتصفح وجوه الناس, баягъы намаз къылып битгенде къарай, кимлер бар, янгы гелген къонакълар бармы, янгы бусурманлар бармы? فنظر إلى فتى, къараса, шу жагьил яшны гёрдю. وقال, бугъар айтды: ممن أنت يا فتى, сен къайдан гелгенсен, кимлерден гелгенсен? فانتسب له, о оьзюню тухумлугъун, баргъан, тургъан ерин эсгерди. فقال له, бугъар сорады: ما اسمك, атынг кимдир сени? فقال, бу улан айтды: عبد العزى, Гъуззаны, ханчны къулу деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: بل عبد الله, сени атынг Аллагьны къулу деп ат къойду. ثم دنا منه, бу жагьил улан Пайхаммаргъа ювукъ болду. Пайхаммар бугъар айтды: انزل قريبا منا, сен магъа ювукъда тур. وكن في جملة أضيافنا, бизин къонакъларыбызны арасында болуп тур деп. فصار الناس, шо гюнден берли бугъар бары да инсанлар Абдуллагь деп бугъар ат къоюп, шо ат булан юрюдю. Ва асгьабалар буса бугъар Зил-Бижадайн, эки чюпюрекни еси деп ат къойду. Хабарын да билген сонг муну болгъан кююн. لا تسأل, сен сорама, гьей охуйгъан адам, бу Зил-Бижадайн нечик талайлы болду Пайхаммарны янында, саллаллагьу алайгьи васаллам, олтура туруп ва муну булан айлана туруп. Муну агъасы береген бары да байлыкъдан да, къардашларындан да, тухуму-тайпасындан да, арив тавлардан да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бугъар багъып, иржайып бир къарамакълыгъы, бир калима сёйлемеклиги артыкъдыр, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны артында намаз къыла туруп, Пайхаммарны ёлундан юрюй туруп, асил къылыкъларын ала туруп, шу жагьил улан заман йиберди. Къарагъыз, къардашлар, бу асгьабалар дагъы да бугъар ат къойду, Ал-Аввагь, Аллагьгъа бек бакъгъан деп. Шончагъа да намазында да Аллагьгъа бек багъагъан, Къуран охуй буса, межитни ичин, мюйюшлери арив ийисден толтура эди деп айта, шолай арив кюйде Къуран охуйгъан улан эди. وطلبها بالجهاد, къазаватлардан да, бир де давлардан да Пайхаммар янында къалмай эди. Гъазвату Табук, къарагъыз, къардашлар, бу жагьил улан шолай къазаватлардан ахыры бир оьзюню оьлюмю гелген къазават. Шонда Зулбижадайн тиледи Аллагьны элчисине, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Аллагьгъа тиле, я Расулаллагь, магъа Аллагь шагьит болуп оьлмеге насип этсин», — деп тиледи. Къарагъыз, Аллагьгъа нечик алгъасай бу жагьил улан. Женнетлеге бармагъа, шунча давлагъа бара, оьлмей тура. Сабурлугъу битди. Бу дюньягъа, ахыратгъа барма сюе, алгъасай. «Магъа Аллагьгъа тиле, мен шагьит болуп оьлейим, я Расулаллагь», — дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этди бугъар: «بأن يعصم دمه من سيوف الكفار». Аллагьым, бу Абдуллагьны къанын сакъла капирлени къылычларындан. Капирлени къылычларындан муну къанын сакъла, деди. Муну маънасы недир? Ай, муну капирлер оьлтюрмежек. Капирлер оьлтюрмесе, бу жагьил улан къоркъду, ва шагьит болма ярамаймы экен магъа деп. О заман айтды: «Я Расулаллагь, بأبي أنت وأمي, атам-анам къурбан болсун сенден, я Расулаллагь. Гьей Аллагьны элчиси, ما هذا أردت, мен ону сюймеймен чи», — деп айта. «Мен оьлме сюемен капирлени къолундан шагьит болмагъа», — деп. فقال له عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар бугъар айтды: «إذا خرجت غازيا في سبيل الله, сен Аллагьны ёлуна къазават этип чыкъгъан сонг, فمرضت, авруп къалсанг, فمت, оьлюп къалсанг, فأنت شهيد, сен шолай да шагьит боласан», — деди. Ай, إنما الأعمال بالنيات, негетлеге гёре бола. وإذا جمحت بك دابتك, сен къазаватгъа барагъанда сени минген тюенг къутуруп йиберип, فسقطت, тюшюп йыгъылып гетсенг, فقتلت, оьлюп къалсанг, فأنت شهيد, сен шо вакътиде шагьит боласан. Ай, Аллагьны элчиси биледи бу давда оьлмей, авруп оьлегенин, Аллагьу Таала билдирген. لم يمض على هذا الحديث, шу тилемеклиги булан шагьит болмагъа, о Пайхаммар булан болгъан хабарны да арасында бир гюн, бир гече тюгюл эсе гетмеди. حتى حمى الفتى المزني, шу Зулбижадайн деген жагьил улан янув аврув гелип, оьлме де оьлдю деп айта. Гьали муну оьлген кююн хабарлайыкъ, къардашларым. Бизге хабарлай муну Абдуллагь бин Масъуд. Масъудну уланы Абдуллагь, оьзюгер Аллагь рази болгъур. Ону хабарын хабарладыкъ алдагъы сугьбатларда. Терекге минеген заманда арыкъ аякълары бар эди. Асгьабалар муну аякълары арыгъына къарап, кепи гелип, бирлени кюлкю гелип де къалды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Я неге кюлейсиз?» — деди. «Я Расулаллагь, аякъларыны арыгъына къарап кюлкюбюз гелип къалды», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, шу аякъларыны бир аягъы Угьуд тавдан да авурдур Аллагьны янында», — деп айтды. Аллагьны янында муну абуру, сыйы кёпдюр деп, шулай Пайхаммар билдирди. Гьали шу Абдуллагь бизге хабарлай. Шу Абдуллагьны гьакъында Пайхаммар айтды: «Ким Къурангъа татли кюйде, шу Аллагьдан гелген кюйде, шу исси аш нечик бола кёрюкден чыгъагъан, шулай арив кюйде Къуранны терен татыву булан тынглама сюе буса, Абдуллагь бин Масъудгъа тынгласын», — дей эди. Шу Абдуллагь айта, шу Табук къазаватда шуну авругъан кююн, гёмюлген кююн. Мен бир гече Пайхаммарны янында эдим, дей, шо гече. Абубакар да бар къырыйыбызда, Умар да бар. Гече геч туруп къарадым, дей, къырыйымда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ёкъ эди, дей. Тёшегине тийип къарадым, тёшеги де салкъын эди, дей. Билдим, бир гесек бола Пайхаммар тайгъаны, тургъаны бир ерден. Сонг къарадым, Абубакар асгьаба бар эди. Абубакар асгьаба да, онуки де ёкъ еринде. Сонг Умар асгьабаны янына барып къарадым, о да ёкъ еринде. Я къайда гетген булар уьчюсю де деп, туруп излеме башладым. Чыгъып къыргъа къарасам, асгерни бир башында арекде ярыкъ бар, от ярыкъ ягъылгъан. Бардым шонда, от ягъылгъан ерге, шонда Абубакар да бар, Умар да бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да бар. Экиси де жувма да жувуп, гебинлеме де гебинлеп, бир адамны къабургъа сала тура. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къабургъа Абубакарны да, Умарны да къолундан алып, шу Зулбижадайны, шо асгьабаны бетин, яягъын ачма да ачып, яягъындан оьпме де оьбюп, къабургъа салды Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо ерде айтма да айтды: «Аллагьумма, Есим Аллагь», — деп къолларын гётерип, «إني أمسيت, мен ахшам этдим, راض, рази кюйде шу Зулбижадайынга. Аллагьым, сен шугъар рази бол», — деп Пайхаммар къолларын гётерип, Абубакар да, Умар да булан бирче шолай дуа этди деп айта. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Зулбижадайны оьзю къабуруна тюшюп, оьзю къоллары булан оьзюню сыйлы болгъан. Къардашлар, нечик уллу даража болма тарыкъ, нечик Аллагьны янында сыйлылыгъы болма тарыкъ. Адам ахыры бу дюньядан айрылагъан заманда сыйлы болгъан Пайхаммарны къолларындан таба, сыйлы болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню яягъындан оьпме де оьбюп, Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны разилигин алмагъа, шу Зулбижадайын разилигин алгъан кюйде. Жаныбыз, малыбыз, бар вакътибиз Аллагь учун къурбан болсун, я Расулаллагь. Шу Абдуллагь бин Масъуд хабарлайгъан заманда, мундан сорадым деп айта: «Я Расулаллагь, бу кимдир, я Расулаллагь, кимгедир бу?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Бу сени къардашынг Зулбижадайн», — деп. Бу хабарны хабарлайгъанда Абдуллагь бин Масъуд: «Мени бир умутум бар эди», — деп айта. «ليتني كنت صاحب هذه الحفرة. Мен болгъан буса эдим шо къабургъа салынагъан шо гече», — деп айта. «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, وددت, Аллагь гьакъ учун ант этемен, мен сюер эдим шону еринде мен болмагъа», — деп айта. «وقد أسلمت قبله, о яшдан эсе мен ب15 سنة, 15 йыл алда бусурман болгъанман, болсам да, шо Пайхаммарны къолундан таба, шолай Абубакар да, Умар да уьстюме туруп, шону еринде мен болма сюер эдим», — деди. Гёресиз, къардашлар, нечик асгьабаланы юреклеринде уллулукъ болмагъан. Абдуллагь бин Масъудну биз нечик хабарладыкъ башында, оьзю нечик адам болгъан. Болса да, баракат деген затны нечик булар артыкъ гёре болгъан. Пайхаммарны къоллары булан гетмекни. Ким Аллагь булан герти болса, къардашлар, Аллагьу Таала ону булан герти болур. О Аллагь учун къойгъан дюньяны ярлылыкъларыны орнундан Аллагьу Таала ахыратны байлыкъларын огъар берир. Эки де къумачы бар эди муну. Эки де къумачыны орнундан Абубакарны да, Умарны да къолу болду. Къардашлар, бары да иш ахырына гёре бола. «إنما الأعمال بالخواتيم», — деген. Ахырына гёре. О саялы болгъан чагъы инсан къаст этме тарыкъ межитлерде Къуран охуй туруп. Балики, нечик сен оьлсенг, шо кюйде къыямат гюн тиргизилерсен деп айта. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге юреклерибизни шолай тюз сакъламагъа, Аллагьны да, Пайхаммарны да сююп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Асгьабалар, Гьарам бин Милгьан деген асгьаба, бугъар ошашлы назмулар да кёп эшитгенсиз. «Я Расулаллагь, ач санынгны, сени магъа чыбыгъынг тийди», — деп эшитгенсиз о хабарны. Ахырда буса: «Мен гьакъымны алма сюемен, сен магъа урдунг, я Расулаллагь. О заман Абубакар менден ал, Умар менден ал», — дей туруп, «Ёкъ, Пайхаммар ургъан, Пайхаммардан аламан», — деп. Ахырда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Алмасанг болмаймыса?» — деп, санларын ачгъан заманда чабып Пайхаммарны къурсагъындан къучакълагъан. Къучакълама да къучакълап, оьпме де оьпген: «Я Расулаллагь, сенден къысас алып боламанмы? Жаным сенден къурбан болсун. Шу къазаватгъа бара турабыз. Шунда оьлгюнчеге ахыр вакътим мени саным сени санынга тиймек эди мени мурадым, я Расулаллагь», — деп. Муна асгьабаланы ёлу Пайхаммаргъа бакъгъан якъда. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге дюньяда гёрме насип болмагъан буса да, Аллагьу Таала бизин равгьаниятлагъыбызны да бу дюньяда ва ахыратда ону булан ёлукъмакъдан магьрюм къоймасын, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Бары да пайхаммарланы рухларындан, агьлу байтланы, асгьабаланы рухларындан, дюньядан гетген муъмин, муъминатланы рухундан. Аль-Фатигьа. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.